Hola ingeniero, este es el proyecto número 1 de la hoja del examen que se basa de alarma de nivel de agua. Aquí puede observar el esquema que se utilizó. Los elementos electrónicos que se llevó a cabo, que se utilizó para armar el circuito son un transistor bipolar NPN BC107, un transistor bipolar NPN BFY51, un UJT, que es un transistor unión 2N2646, una resistencia de 100 kilo ohms, una resistencia de 120 ohms, un condensador de 0.0 microfaradios, un interruptor o una botonera, un parlante, dos puntas de pruebas metálicas conductoras de electricidad y una batería de 9 voltios. Como puede observar, aquí en la pantalla ya están ordenados los elementos. Ahora procedemos a conectar. Conectamos la resistencia 1 con el polo positivo de alimentación. Enseguida conectamos la resistencia con el interruptor. Conectamos el interruptor con la base del primer transistor. Enseguida conectamos los dos sensores. Ya estando conectados, conectamos el colector al polo positivo. Enseguida se conecta el emisor a la base 2 del sensor. Enseguida se conecta la resistencia. Se conecta la resistencia al emisor del oscilador. Conectamos el capacitor. Conectamos la base 1 con la resistencia. Enseguida pasamos señal al transistor 3. Pasamos señal a la base. Enseguida el colector del transistor 3 se conecta al polo negativo del parlante. Conectamos el polo positivo del parlante al polo positivo de alimentación. Ya teniendo conectados eso, se conectan ahora todos los polos negativos. Conectamos ese aquí. Enseguida conectamos la resistencia al polo negativo.
Asimismo, conectamos el emisor del transistor 3 al polo negativo. Ya todos los elementos ya están conectados entre sí. Ahora voy a dar una pequeña explicación lo que es el funcionamiento de cada elemento. La resistencia número 1 funciona como un limitador de corriente. Limita la corriente antes de pasar a la base del primer transistor. Este transistor funciona como un interruptor. ¿Por qué? Porque si está desactivado el interruptor que está aquí, obviamente no pasa energía. Y si está activado, entonces el transistor número 1 entra en saturación y permite el paso de corriente al oscilador de relajación. Permite el paso de corriente aquí. Cuando el interruptor está activado, entonces pasa corriente por este transistor. Enseguida pasará corriente al oscilador. Alrededor de esto conectamos la resistencia y conectamos un capacitor, debido que a estos tres son los que forman la base del circuito. Estos tres componentes funcionan como un temporizador, generador de tonos. Es decir, si deseamos cambiar la frecuencia del audio, se puede variar los valores de estos dos componentes. Podemos cambiar el valor de la resistencia número 2 y asimismo se puede variar el valor del capacitor. Enseguida se pasa la señal al transistor 3. Cuando el transistor entra en corte, entonces no pasa señal al parlante. Y cuando está saturado, entonces sí pasa señal al parlante. Y así funcionan cada elemento de estos. El objetivo de este circuito es emitir un sonido cuando el nivel de agua llega a su punto máximo. Es decir, estos dos puntos funcionan como un interruptor. Cuando las dos puntas de prueba metálica tienen contacto con el agua, pasará corriente y se activa la alarma. Pues este interruptor que puede observar ahí nos ayuda a ver el funcionamiento del circuito. Esta señal de alarma servirá para avisar al usuario que debe desactivar la fuente de agua cuando ya llegue al punto máximo. A continuación lo voy a ejecutar. En este momento no pasa energía al transistor 1 y no emite sonido. Si activo el interruptor, emite sonido porque ya está pasando corriente por todos estos elementos electrónicos. Si desactivo, se vuelve en punto de corte y no pasará corriente.
ya desactivado, no pasa corriente y está desactivado la alarma. Como bien les decía, si nosotros deseamos variar la frecuencia de sonido, podemos variar los valores de estos. Podemos cambiar de valor. Cambiamos de valores. Bajamos la resistencia. Dejamos a 4 kilo ohms. Lo vuelvo a ejecutar. Y el sonido que emite tiene un tiempo de corto, como pueden observar. Y así es que funciona el primer circuito del examen, alarma de nivel de agua.